Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсене аталантарасси, вӗсем ыйтакан ӗҫ хатӗрӗсемпе программӑсене хамӑр ҫӗршыврах, республикӑрах шухӑшласа туса кӑларасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва пуласлӑхри инженери ӑслӑлӑхпа вӗренӳ центрӗн сессийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта наукӑпа производство предприятийӗсемпе пӗрлешӳсен ертӳҫисем, вӗрентекенсем тата ӑслӑлӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Наукӑпа промышленноҫ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса тӑмалла. Ҫавӑн пек ӗҫлесен ҫеҫ предприятисем кирлӗ пек аталанма, ҫивӗч ыйтусене ҫӑмӑллӑнах татса пама пултараяҫҫӗ. Анӑҫ ҫӗршывӗнчи хӑш-пӗр партнерсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем татӑлнине пула пӗрлешӳсем умне тухнӑ йывӑрлӑхсене ҫӗршыв вӑйӗпе ҫӗнтерме тивет. Республикӑри промышленноҫ предприятийӗсене Чӑваш патшалӑх университечӗ мӗнпе пулӑшма пултараять? Ҫак ыйтӑва сессийӗн пӗрремӗш кунӗнче тишкернӗ. Университетӑн наука ушкӑнӗ пӗлӳпе ӑсталӑхӑн тӗрлӗ енне палӑртма пултарнӑ. Тӗл пулӑвӑн иккӗмӗш кунӗнче вара предприяти ертӳҫисем ӗҫе аталантарма мӗн ҫитменнине ыйту евӗр пӗлтерчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем ушкӑнсене пайланса тавара хамӑр тӑрӑхра туса кӑларас технологие, продукци шайне епле майпа ӳстермеллине, мӗнлерех инфраструктура кирлине тата ыттине сӳтсе яврӗҫ. Университетӑн тӗрлӗ факультетӗнче кирлӗ те тухӑҫлӑ ӗҫ хатӗрӗсене хамӑр тӑрӑхра туса кӑларас енӗпе проектсем те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫак тӗл пулу пирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн проектсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртме пултаратпӑр. Сессие Самара, Чӗмпӗр, Тамбов, Питӗр тата ытти регионти университет хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Пӗрле пулни тӗллевсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртме тата пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май парать, палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.